Nga naman dyan yung ubang tao dam no nga nakadepende man sa imuhang estado ang pagtagad nila nimo. Nayuban nga pag once dato ka nindot ang tinagdan sa imo pero pag once gani nga lugmok ka or wala kay kwarta as in murag hapog iro ang tinagdan sa imo ana ba, which is very wrong kayo. Bisan pag unsa ang imong estado aning kalibutan dam, dapat pare-pareha ang atong tagad sa mga tawo kay tao ra man ta nga lumulupyo ani ang kaning mga kabtangan dinhi mawala ra man ni mahanaw man ni. Pero nako, if ever nga makakita kog dato ay wala lang dato lang siya, pero kung unsa imong tinagdan sa pobre mao pala ang tinagdan sa dato is equal ba. Kuy uban nga mas ginapahalagahan pa nila ang estado sa tao kaysa batasan sa tao. Ako dili jud tanaw sa kadato sa tao or kapobre, akong ginalantaw gyud ang batasan. If maabi-abihon ka nga tawo, syempre mo tagad jud ko nimong tarong, pero pag once gani nga laing kag batasan kana dili pud ta kataglon bisag unsa pa ka kapobre o bisag unsa pa kadato din ha. Nakadepende sa batasan ang tanan, dili sa estado sa tao. Kay bisan pag dato ka or pobre, tao ra man gihapon ka. Wala may makalabaw sa ato ang Ginoo ra man. Kay bisan pag unsa ka milyonaryo din ha, tao ra gyud gihapon ka, mamatay gihapon ta. Ana ba? So matinga mo kung kaning uban nganong para sa ilaha mas nindotag dun ang dato kaysa pobre, which is ang mindset ba wrong kay mindset. Dapat pag magtagad ta equal gyud dapat ang tinagdan sa uban ug sa atua. Ako makita kog dato equal jud kayo akong tinagdan kanang if dato siya ay sige dato lang ka okay, if butan ka ay mas mutagad kog tarong nimo, pero dato ka nga lain kag batasan bisan pagdaghan kag kwarta wala koy labot ana good. So ang ako lang yung kuandari atambag is kung bisag unsa ka dato or pobre equal lang gid ang atong paglantaw sa tao. Kay ang hunaw-hunaw ninyo nga lumulupyo ra ta aning kalibutan, ang mga kabtangan aning kalibutan mga hanaw ra gyud. So bisan pag mamatay ka din wa kay madala sa langit, ang ato lang yung lantawon sa tao is batasan gyud. So kasi lang, thank you for watching. Nag-share lang ko. Char.